Раҫҫей финансисчӗсем паян Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Тӗп тема – бюджет политики. Унта регионсен финанс ведомствисен ертӳҫисем килнӗ. Волгоград, Тверь, Иркутск облаҫӗнчен тата ытти ҫӗртен те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей тата Чӑваш Ен финанс министерствисем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, консалтингпа информаци компанисем сумлӑ йышпа иртрӗ финансистсен форумӗ. Раҫҫейре кама пурӑнма лайӑх ыйтӑва хуравлас умӗн хальхи укҫа тӑкакне саплаштармалли майсене те шута илмелле. Чӑваш Ен бюджетне йӗркеленӗ чухне ку йывӑрлӑхсене малтанах палӑртса йӗркеленӗ. Унта ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсене пурнӑҫлама социаллӑ тӳлевсем валли майсем пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа малашне бюджет укҫине перекетлес тӗллевпе патшалӑх тата муниципалитет учрежденийӗсенче пӗрлехи бухгалтери тума сӗнчӗҫ. Ун чухне пӗрлехи базӑпа усӑ курса кирлӗ информацие вӑхӑтлӑ хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Налук законодательствине те улшӑнусем кӗртесшӗн. Вӑхӑтра налук тӳлеменнисем, пухманнисем валли пени ӳсет. Ку тата ытти ыйтӑва ыран та пӑхса тухса сӳтсе явма палӑртнӑ. Регина Губайкина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика.